สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo nyiˇ taw teˇ taw teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ สัญญาณอินเทอร์เน็ต maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le teˇ pawˆ อินเทอร์เน็ต k'awꞈ gu a nyi leh teˇ pawˆ k'awꞈ ไลฟ์สด ve mehˍ le chaw nyiˇ taw teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ le. Gaˬ la peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ hto laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o, ngaˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˇ yaw k'ai k'o ngaˬ ceh kaˇ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te leh le a ciˉ hto a laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e ve kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le awˬ ha mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ hto laˇ sheˍ. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e ve le a ciˉ hto laˇ mehˍ. Liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le Facebook hpawˇ kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ hto maˍ laˇ sheˍ mehˍ. Le awˬ hkawˇ kaˇ maˇ kaˇ ve, awˬ ha cehˬ maˇ cehˬ ve le awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hto laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ อินเทอร์เน็ต ca k'awꞈ gu a nyi ve le hk'aˬ hk'e naˍ dawˇ leh teˇ hkui law nyi shaˍ le, teˇ hkui reset a ve hk'aˬ hk'e te naˍ. อินเทอร์เน็ต chi kaꞈ yaꞈ puiˉ a ma te vaꞈ guˬ te laˇ leh. Yoˬ law, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve hk'e le yoˬ. K'aˉ htawnˍ k'aˉ htawnˍ k'ai ve le. Hk'e te le naˍ le. อินเทอร์เน็ต chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ a ve kaꞈ hk'a biˇ maˇ hpehˇ laˇ ve. Oˬ, maˇ hpehꞈ awˬ lawn le. Maˇ te le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ อินเทอร์เน็ต taˇ te laˇ heꞈ mehˍ, teˇ hkui k'awꞈ law nyi shaˍ. Maˇ daꞈ tehꞈ tehꞈ k'o maˇ yehˇ le. Oˬ, a hk'e cawˬ cawˬ k'ai ve. Oˬ, a nyi luˬ aˉ diˬ tehꞈ yoˬ le hk'e cawˬ cawˬ. Oˬ, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Htoˇ, kawˆ lawˬ lawˬ yoˬ hk'e taw taw maˇ hpehꞈ le, teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ a shaˍ mehˍ. Jiˇ a haˍ le maˇ hpehꞈ tehꞈ.